Pas plus que ça. Uqbel ad d-ḥkuɣ tudert-is en 5 minutes, Mass Ɛli Yeḥya, awal fell-as. Awal fell-as sɣur-i, sɣur Racid At Uqasi, xedmeɣ-d une petite recherche fell-as. Ɣas ulamma ssneɣ-t yakan, aṭas aya. Mass Ɛli Yeḥya ilul di 18 n yennayer 21. Anda i d-ilul? Ilul di yiwet, ur d-qqareɣ ara d taddart, d yiwen umḍiq akkenni akka ttnejmaɛen kra n twaculin, xeddmen-d amḍiq, qqaren-as s tṛumit le hameau, isem-is Lemxerda, i d-izgan di taddart n Taqa, i iḥuzan ciṭṭaḥ ar At Yeḥya, taddart n At Yeḥya, deg usqif n Ṭṭmana, la commune At Yeḥya, et puis asqif n Ṭṭmana, c'est le nom kabyle de Michelet ou de Ɛin Lḥemmam selon Boumediene. La région-agi, am Ɛin Lḥemmam, am At Yeḥya, akken ma llan fkan-d, mačči d yiwen n wergaz, ladɣa di tegrawla-nni yezrin. Ɛmiruc, illa Ɛmer At Ḥmud At Ccix. Illa daɣen sin yergazen i fi aɣ-d-yawi ameslay fell-asen, Dda Ɛebdennur, waki Ɛmer At Ḥmuda, Mbarek Ayt Mangellat, waki acki ad d-ijemɛen daki, ayen umi qqaren taɣzent tamaziɣt neɣ la crise berbère n 49. Daɣen Dda Ɛebdennur illa d yiwet n twacult n yimeɣnasen imeqqranen, ahat tessnem gma-s Muḥend Sid, umi qqaren Racid At Yeḥya, Ali Yeḥya, d yiwen, d netta i nezmer ad d-nini le cerveau de la crise berbériste au niveau de la Fédération de France. D netta i d-ixelqen vraiment cette crise-là. Bon, ad d-iḥku Dda Ɛebdennur fell-as s ttfaṣil. Daɣen yesɛa gma-s wayeḍ, c'est un pharmacien qui a joué un rôle aussi pendant la Révolution. Et aussi, il a joué un rôle aussi pendant la crise berbériste de 49. Waki ur ssineɣ ara, nudaɣ, nudaɣ, yufa ara lewṣayef-is. D waki d Saɛid Ali Yeḥya, yettwassen deg umezruy n umussu aɣelnaw azzayri neɣ le mouvement national algérien. Tura tudert-is, s cṭaḥ n lehdur kan, ad tt-nezwir qbel timunent neɣ azarug, avant l'indépendance. Si 21 anda i ilul, iɣra deg uɣerbaz amenzu n Tizi Uzzu, i syin ikcem ɣer uɣerbaz asnawan neɣ l'école secondaire deg Meddiya, anda i syin yeffeɣ-d d aselmad, un instituteur. Si Meddiya i d-yeffeɣ comme instituteur, yuɣal ceggɛen-t ad isɣer d 4 iseggasen di yiwet n tɣiwant qqaren-as Afriville, isem-is n tura Xmis Melyana, dinna imuger aṭas n yimeɣnasen, le PPA, neɣ PPA yuɣalen MTLD, ikabaren, ladɣa imuger-d Mḥend Bugerra, ahat ad d-hedreɣ s ttfaṣil fell-as ugar. Mbeɛd akk di 43, imsisa neɣ les alliés i yeṭṭfen imir n Fransa, ṭṭfen-t, wwin-t ɣer Lalman, enfin, Fransa, i wakken ad ittekki di ṭṭrad-nni mgal Lalman, dɣa di 44 delgen-t, neɣ akken qqaren s tefransist, fkan-as le grade, imi tekfa la guerre-nni, les alliés contre l'Allemagne. Donc, di 45 yekcem s wudem unṣib ar ukabar n uɣref azzayri neɣ le Parti du Peuple Algérien, yuɣalen, akken ma teẓram, di 47, MTLD, Mouvement de Triomphe des Libertés Démocratiques, neɣ imuqan s tmaziɣt amussu n tiɣimit n tlelliyin timagdayin. Ilaq ad nessexdem tamaziɣt di yal aḥric. Aql-aɣ tezmer, tamaziɣt tezmer i lhemm, tezmer i la science, tezmer i la religion, tezmer i l'histoire, i la géographie, awi-d kan ad s-nefk udem, d waki i d iswi n Tiregwa. Donc, dɣa di 49 yeffeɣ-d. Di 49 yeffeɣ-d, imi d-dɣa ayen umi neqqar tazɣent tamesmaziɣt, la crise berbériste, tamesmaziɣt, c'est berbériste, n 49, d acu i t-iǧǧan, imi d-dɣa twaɣit-agi n 49, dɣa d acu i t-id-iwwin akka s asarag n wass-agi. Di 55 yekcem ɣer ukabar n FLN, yettwaḥbes di 56, dɣa mbeɛd akka kecmen-t, smuqan s tefransist, sous résidence surveillée, mazal t-id ɣer teqbaylit, yettwaḥres deg tnezduɣt, deg 57 ɣer 60, yesɛa azal ugar n 3 iseggasen, dɣa mi d-yeffeɣ d netta i yeṭṭfen amkan n Ɛisat Idir, i yellan deg l'UGTA. Donc, yuɣal d amaray amatu neɣ secrétaire général de l'UGTA. Bon, mi tefra lgirra, neẓra belli Mass Ɛli Yeḥya yessuscite beaucoup de controverses, dɣa acaki ɣef ad d-inin aṭas iseqsiyen fell-as, amek i d-iqqar yal, nekkini qebleɣ yakk iseqsiyen. Seqsi-d akken i wen-yehwa, il faut que ad tili le débat, c'est ça le plus important. Donc, di 62, yuɣal d amazzan n Tizi Uzzu, neɣ un député de Tizi Uzzu, 63 yekcem deg tnekra n Ayt Ḥmed, ur neẓra ma llan d Ayt Ḥmed daɣen, neɣ llan wiyaḍ, ur neẓra ara, ad d-yeḥku ɣef fell-as ugar, deg ukabar la FFS, mgal Ben Bella. Ur yeɛṭil ara, yuɣal yezzi, tura ad d-yessefhem ayen akka, yuɣal ar tama n Ben Bella, bon, ad tt-id-yessefhem ayen akka, mačči yuɣal ara ar tama n Ben Bella, yeḥbes la rébellion. Dɣa aṭas i d-yeqqaren belli yuɣal d aneɣlaf n Ben Bella, netta yuɣal ara d aneɣlaf, neɣ ministre de Ben Bella, yeɛni, armi s-ixdem le coup d'État, winat, Bumedyen, i Ben Bella, yekcem deg udabu n Bumedyen, ad d-yessefhem wacu yekcem deg udabu n Bumedyen, yessefhem-iyi-d, mi ur tt-id-yessefhem ugar. Meɛna ur yeɛṭil ara dinna mi iwala, xaṭer Bumedyen yeskaddeb, yenna-k belli Ben Bella, on va le renverser pour instaurer la démocratie, mi iwala belli tmesxir, yeɣra 68, yeffeɣ-d. U neẓra belli di lweqt n Bumedyen yeṭṭef sin les portefeuilles ministériels, les travaux publics akked l'agriculture et la réforme agraire. En 68, yeffeɣ-d, u ilaq ad teẓrem belli il a le mérite d'être le premier ministre à démissionner. C'est dans le gouvernement d'Abdelaziz Bouazizi, Boumediene, il a mal digéré et apparemment, il lui a posé beaucoup de problèmes, yekkes-as la pension, yuɣal iruḥ, imir ad iruḥ azref. Aql-aɣ di 48, moins 60, moins 21, vous imaginez, à 47 ans, mon âge de pratiquement, ad iɣer à l'université, le droit. Comme quoi, la vie, ddunit-agi, rien n'est impossible. Donc, ad iɣer le droit, 4 ans après 72, il sort avec un diplôme d'avocat, et puis, tura yuɣal parmi les meilleurs, si ce n'est les meilleurs avocats du monde, je dirais, mačči ḥaca n Lezzayer. Donc, pour vous dire, rien n'est impossible, c'est une leçon sur tous les plans. I warraw-nneɣ. Donc, di 83, leqraya-agi ɣer l'avocat yenfeɛ aṭas i teqbaylit, i tmaziɣt, acku tusa-d tefsut imaziɣen, les Berbéristes, donc yedda yid-sen, donc yekcem ɣer lḥebs d waṭas yid-sen, wigad i yellan yettwassnen, Saɛid Saɛdi, Ferḥat Mhenni, Rezqi Ayt Lɛerbi, dɣa d wigad-agi ixleq-d ayen umi qqaren taseqqamut tazzayrit n yizerfan n umdan, neɣ la Ligue algérienne de défense des droits de l'homme, s wudem unṣib, tuɣal tettwangal, neɣ elle a été agréée d'une façon officielle en 80, di 89. D netta i yuɣalen d aselway-is. Atan tettwalim dagi dɣa, atan tettwalim netta d wiyaḍ yakk, Ferḥat Mhenni, Saɛid Saɛdi d wiyaḍ. Donc, 91 yella mgal uneḥbus n tifranin tisnagalin, les élections législatives. Ungal, c'est le code, donc tisnagalin. Et après, yuɣal di 92 d abugaṭu n kra n yimḍebbren n ukabar n Lfis, wagi teẓram-t yakk. Daɣen, di 94, yettekka deg tejmilt n Sant'Egidio deg Rome. Umbeɛd akka, yuɣal-d di taggara-agi, jamais ad yeḥbes, si 2011 ar 2014. Ar tura mazal ijebbed d aɛeggal n wayen umi neqqar CNCD, i yuɣalen CNLTD, ad tt-id-iniɣ s teqbaylit, tuqqna n usaka n imagdayen. Donc, la coordination nationale taɣelnawt des libertés et de la transition démocratique. Acu yura Maître Ɛli Yeḥya? Ar tura akka, yura rebɛa yedlisen, adlis amezwaru, Algérie, raison et déraison d'une guerre, yeffeɣ-d en 2000 aux éditions Harmattan de Paris. Deuxième livre, adlis wis sin, La dignité humaine aux éditions Inès d'Alger en 2007. Adlis wis kraḍ, Algérie, combat pour la dignité en 2008 aux éditions Rive Neuve de Paris. Ar taggara, melmi kan, La crise berbère de 49 aux éditions Barzakh d'Alger. Atan daki, wigad bɣan ad t-yaɣen, walakin dédicace à 30 dollars. Donc, tura, bac ad kfuɣ kan ameslay-iw fell-as, tamuɣli-w fell-awen, akka i d-imarka daki, ur d-iban ara daki, amek i ttwaliɣ nekkini Mass Ɛebdennur Ɛli Yeḥya, d yiwen meskin, akken i qqaren, qqaren meskin, bon. Yezga meskin, yettmuqul izerfan, yettaqraḥ-it, yal tikkelt yettaqraḥ-it tazzla idammen. Tazzla idammen-nni, tellement tettaqraḥ tazzla idammen, yettruḥu akka, yettkompromi, et c'est pas facile de compromettre devant tant de tension, c'est pour ça, ahat tikwal yettruḥ, mi iwala Ben Bella la déviation, iruḥ akked Ayt Ḥmed, après mi iwala une déviation du côté, aṭas i mmuten 400, iqerḥ-it lḥal, yuɣal yeḥbes bac ad ḥebsen idammen, après 92, le dérapage n 91, yuɣal iruḥ yettnadi, comme quoi, et cetera. Donc, yečča-t uɣbel-agi, la raison, le déraison d'une guerre, ihi yettkombati toujours pour la dignité humaine. Yuɣal ar taggara, la dignité humaine d acu-tt? Yuɣal ar taggara, iwala belli la dignité humaine, win i ɣ-yeɛnan nekkni s Imaziɣen, nettwaḥaz aṭas, aṭas, ihi seg imiren, iwala belli leqder ilaqen, bon, tidaynat, yenna-yas la meilleure dignité pour nous, ce qui concerne, ilaq ad nuɣal s iẓuran, parce que ayen akka, la turbulence qui iḍerrun yakk di l'Afrique du Nord, c'est dû à une crise identitaire. Aql-aɣ neskiddib ɣef yiman-nneɣ, llan aṭas n tkellax, llan aṭas n tkerkas, nettwakellex tellement, ahat akellex-agi d aɛdawen d ṣṣeḥ, Messali Lḥaǧ d terbaɛt-is, mais daɣen uɣal nekkni quelque part nettekka. Wigad i neǧǧa d imḍebbren fell-aneɣ ttekkan, am Ɛebban Remḍan, am Krim Belqasem, il faut, c'est-à-dire, il a semé la polémique sur ce sujet-là, mais il a le courage de dire, quand ça ne va pas, ça ne va pas, il faut le dire. Il faut assumer l'histoire, et c'est l'une des raisons, atan dagi, ur k-id-yessefhem annect-agi, yebɣa ad yuɣal s aẓar, la racine du problème, c'est la crise identitaire, c'est pas uniquement en Algérie, c'est partout en Afrique du Nord, et annect-agi ad yessefhem, akken qqaren ṣṣḥab la Bible, la religion, le péché original, l'Afrique du Nord, c'est le fait de ne pas avoir réglé la crise identitaire dès le début. C'est pour ça qu'on souffre sur le plan social, économique, annect-agi ad t-id-yessefhem s umata. Donc, daɣen, acu i yi-iɛeǧben di Maître Ɛli Yeḥya, il a le mérite d'être le premier à avoir écrit notre propre histoire. Parce que d wiyaḍ i yettarun l'histoire-nneɣ, Benjamin Stora, Jacques Simon, d wiyaḍ. Ma wigad akk i yettarun la place-nneɣ, Imaziɣen, ttaken-asen kan une page neɣ deux, devant 1000 pages. Donc, netta, il a le mérite de dire, non, la crise berbériste, elle a plusieurs pages, elle mérite plusieurs pages, et c'est pour ça qu'elle est là pour corriger l'histoire, et je reprends un proverbe africain très connu, tant que les lions n'auront pas leurs propres historiens, les histoires de chasse continueront à glorifier les chasseurs. Donc, nekkni ay yarun l'histoire, mačči d wiyaḍ. U bac ad tekfuɣ, ad tekfuɣ kan s Yidir. Ur ẓriɣ ansi d-kkiɣ, ur walaɣ anda tedduɣ, mi kkreɣ ad steqsiɣ ad d-afeɣ liḥala tluɣ, amzun seg igenni d-ɣliɣ, ccah deg-neɣ mi nettuɣ, parce que c'est à nous d'écrire l'histoire, c'est pas aux autres. Voilà. Donc, ad wen-d-sekneɣ, parce que aṭas i d-iqqaren belli 60 dollars bezzaf, les petites portails ur zmiren ara, et cetera. Donc, ad d-iniɣ belli la semaine prochaine, tesɛam une rencontre avec Maître Ɛli Yeḥya de l'université l'UQAM, avec un prix symbolique de 5 dollars l'entrée. Et puis, daɣen, je remercie Ali Ḥawci i ɣ-d-yewwin la salle, atan dagi gar-aneɣ. U daɣen, wigad yebɣan ad ruḥen arma d Ottawa, zemren ad ruḥen daɣen le lendemain, ad d-iḥku ɣef tmurt n Leqbayel, qu'est-ce qui se passe actuellement deg-s, di Ottawa. Ad tafem les affiches-agi di site internet-nneɣ. Sinon, tanemmirt-nwen. Yalla, avec plaisir. Nniɣ-awen, ssaɛa kulci, donc surtout même pas. Bon, Racid, aṭas i thedreḍ, yerna akken déjà lluẓeɣ aṭas. Maɛlic kan, sya ad ɛerḍeɣ ad wteɣ s tewzel kan, uxra kan Racid. Akken i azul fell-awen tamezwarut, Fawzi Ḥmed, Ciniban. Ad wen-d-mmeslayeɣ ɣef tesbeddit Tiregwa, akken i lliɣ tannumi yal aseggas, lawan-agi, nettak-awen-d bilan d'activité, ad ṭṭfeɣ 5 dqayeq ar 10. Ad ɛerḍeɣ ad ṭṭfeɣ deg wawal. Donc, d acu, d tazwara ad wen-d-iniɣ d acu-tt tesbeddit Tiregwa, d acu décor akken ad xedmen tamezgunt-nsen, mi qqaren Bu Tselɣiɣt d Bu Tmelɣiɣt. Yella diɣ warraz Belɛid At Ɛli, akken yella yettkemmil, d arraz n tullizin, neɣ c'est un concours de nouvelles, s teqbaylit, neɣ s tmaziɣt. Arraz amezwaru ad awin 8 imelyunen, wis sin 5, wis tlata 3 imelyunen, en dinar, bien sûr. Sin akin, nexdem daɣen akin asmel beddemma, wagini, c'est belaid.tiregwa.com. Tettwalim dagini, i wakken ad teẓrem ilugan. S'il n'y a pas de traduction.